Халӗ Турра ӗненекенсемшӗн аслӑ типӗ. Ку усал шухӑшсенчен тасалса чун канлӗхӗ пирки шухӑшламалли тапхӑр. Куславкка хулинчи Турӑ Амӑшӗ ячӗллӗ чиркӗве ҫӳрекенсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне типӗри чарусене мӗнле пурнӑҫлани пирки каласа кӑтартрӗҫ. Православлӑ христиан тӗнне ӗненекенсемшӗн аслӑ типӗ ытти типӗсем хушшинче чи пӗлтерӗшли шутланса тӑрать. Унӑн пӗрремӗш эрнине уйрӑмах ҫирӗп пӑхӑнмалла. Аслӑ типӗ чун-чӗрене, ӳт-пӗве тасатмалли тапхӑр шутланать. Типпе пӑхӑнмалли хӑйӗн йӗрки пур. Типӗ мӗн вӑл? Хамӑра тытса чарни, усал ӗҫсем тӑвасран. Типӗ ӗнтӗ вӑл хамӑра савӑнӑҫлӑ пурӑнасран чарса тӑни ӗнтӗ вӑл. Тутлӑ ҫиме юрататпӑр пулсан ҫана чарапӑр хамӑрта. Хӑна-вӗрлене ҫӳреме юрататпӑр пулсассӑн хӑнана ҫӳреместпӗр эпир. Чунсене йӑвашлатма тӑрӑшатпӑр ытларах. Иоанн атте ҫак чиркӳре 2012-мӗш ҫултанпа вӑй хурать. Вӑл ӗҫлеме вырнаҫнӑ чухне унта чансем те пулман. Чиркӗве ҫӳрекенсемпе пӗрле укҫа пухса ҫак чансене илсе ҫакнӑ. Чиркӗве юсаса илем кӳртнӗ. Ҫулла чиркӳ таврашӗ те чечексемпе ешерет. Халь ҫуркунне ҫитсессӗн кӗсене виҫӗ территорине лартатпӑр. Пирӗн ҫулла территоринче пӗтӗм чечек ҫеҫ. Пуш вырӑн питӗ сахал. В общем, хӗрарӑмсем питӗ пулӑшаҫҫӗ, конечно, ӗҫлеме. Пирӗн кунта целая бригада. Кӑҫал ҫуркунне пирӗн те лартасшӑн петуния, лобели лартасшӑн. Халь ӗнтӗ ҫӗнни кӑҫал лартатпӑр эустома. Чиркӳне юсани, унӑн тавра чечексем лартса илемлетни ҫынсене те илӗртет. Ҫавна кура чиркӳне ҫӳрекенсем те сахал мар. Тӗслӗхрен, Егоровсен ҫемйи кашни вырсарникун чиркӗве ҫул тытать. Еленӑпа Андрей 15 ҫул пӗрле, икӗ ывӑл та тӑватӑ хӗр ӳстереҫҫӗ. Вӗсене мӗн пӗчӗкренпех чиркӗве илсе ҫӳреҫҫӗ. Килте вара кашни кун ирхи тата каҫхи кӗлӗсем вулаҫҫӗ. Аслӑ типпе те вӗсем, паллах, пӑхӑнаҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере тӑхӑр ҫын, ултӑ ача. В основном вӗсем пурте вот чирӗке ҫӳретпӗр, шкула, музыкальнӑй школӑна. В общем, лармастпӑр постоянно килте, компьютерсенче выляса тенӗ пек. Ачасем питӗ пултаруллӑ. Улттӑшӗнчен тӑваттӑшӗ юрӑ-кӗвӗ шкулне ҫӳреҫҫӗ. Ывӑлӗсем чиркӳре кӗлӗ умӗн тата хыҫҫӑн чан ҫапаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов.